Писарг бина волуш. И до, масала, хьан точур, капгӀар, кхин иштта до, цӀераш йохуш хезий хьуна, дӀабохийна волу? Уьш бохийна бохуш хезна суна, капа, Усам, уьш бохийна бохуш хезна. Усам, капгӀар. ТӀаккха хӀинца хӀокхура, хьо лахара ду хӀокхура урамехь валар, Исал бохуш, иза дӀавигина бохуш. Лаьцна дӀавигина бохуш, иза хезна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара хьан? Иди, я цуьнан доьзал уьш, муьлхачу шарахь бигина олуш хезий? ТӀаккха точа ДутӀа дона и цхьа, ДутӀа хилий шу деца дона, оцу Хьеркорте, я дона, я Чарх дона, декъашхо дона. ТӀаккха Хьеркорт бахьана долуш, иза а вигина бохуш, цхьа хӀума хезна. Ца хилла, тӀаккха до, шайн чарх хилла. ТӀаккха суна схьахетарехь оцу Виссаригов ӀелгӀера, церан Исраил, цаьрца юкъахь чекх хилла хир ду, тетташ ду. Иштта, уьш бигина, уьш боцург иштта бигина олуш хезий хьуна цхьа? Ца хезна. Ца хезна. ТӀаккха хӀара до оцу Ӏиналдехьа, оцу Решед бохуш со, Ӏелам стаг ву, иштта молла вара, тӀаккха кхидерг дара бохуш, цуьнан дерг хӀума хезий хьуна? Ӏелам стаг хилла Решед бохуш. Иза хазам хезна суна, мичахь виллина, муха. Ца хезна. ТӀаккха кхидо. ТӀаккха мегар ду тӀаккха. ТӀаккха хӀинца хӀинца юьртах делла хьал хӀума хаьий хьуна, юрт дона, юрт дона, муха дона аьлча, мичахь хилла, кхолла лелла, хӀара ду, хӀара дона, дуьххьара дона, адамаш муха, мичахь Ӏаш хилла, тӀаккха цуьнах аша тхай баккхийчара олуш цхьа хӀума хезна? Ца хезна. Ца хезна. ТӀаккха ца хезна. Мегар ду тӀаккха, вай Дела реза хуьлда.